Jeni bagwi o jaga samung tangwi rohorjak, jephuru chwng Maharaja 2021 26 January masni 4 tarikho jephuru dosra mutulai phuru chwng aphuru bo bini bagwi kaham samung tangkha, tei tabukbo samung tangnani khaphuri phaikha, tei plus miyani je gathering nugwi nai je chini Tiprasa bulai toklai, a jagao je bini muktwi kwlaimani bagwi ang niji sak sak bo muktwi kwlaijak, tei je social media twi je ani Facebook viral wngmani, actually a jagao ani kunu hat kwrwi, jephuru Maharaja phai sokpaijak, ang aphuru gari parking sogwijak, haiphano ang bisas khainai chini je Tripura rajyoni je social media tongnai joto, je channel tongnai, bong thani bang kok kainai, jesphano wngkha khe chini kubuino twinai phunukthung, tei kubuino no borok lukurokni thani phunuknai wngthung, bong thani ang request khainai. Plus महाराजा से मैं ये संदेश देना चाहती हूँ, क्योंकि मैं आज गुलराय गांव में तिपरा मोथा में ज्वाइन किया। मैं एक तिपरा मोथा से ज्वाइन होने के बावजूद भी 12.5 लोग कोई एकता नहीं हुआ है, कोई एकता नहीं होगा। इसीलिए मैं महाराजा को ये प्रार्थना करता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ, जितना लीडर है तिपरासा लीडर है, इन लोगों को भी इकट्ठा करने के लिए ज़रूर कोशिश करें। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये 12.5 लाख त्रिपुरा लोगों सिर्फ आपका भरोसा है जीत रहा है, और जितना लोग जो मारपीट हो रहा है, उससे भी बंद करने के लिए मैं महाराजा से प्रार्थना करता हूँ, क्योंकि हम लोग जानता है, एक लोग मारने से हम 12.5 लाख संख्या कम जाता है, इसीलिए कोई किसी मारपीट में ना मारे, ना झगड़ा हो। मैं महाराज से यही प्रार्थना करते हो। Hambai tei chobani sibai. Tohor bathak ri takhuk. Khe nono oro je phaimani khe bono no ma dong song rwi amo hai khe nono sanai tong ba amoni bagwi nwng ma phaikha amo. Na, amo hai rok to khainai kwrwi. Tobo ani bishes khainai ang bono bo hamya saya. Tamni bagwi himale ang khoroksa tangwi chanai borok yang yang ma thanai, jehetu social media o se viral wng thangjak hinkhe ani life ni ang ma phaikha ani life bahai khe safety khainai, karon tabukni dino borok aswk businai kwrwi, kubuino huinai bebakno obo khaijak je social media viral wngmani khub problem wng tongo. Aboni bagwi tini ang chini Tipra Mothani chini oroni ani kumui bo tamo por tong abo bo ang saimaya. Bono ang request khaikha je bomtwi rok wngwi tongkhe ano, kokjano phone khaikha nini mohai khe viral wngjak, nwng kubui kubui da mohai wngkha. Actually, tamo sanani abo kebo domki somki turiya. Chini 12.5 lokho borokno hamjagwi choba khainai tei dophano mwthangnai hinwi phainai rokno, tei Tipra Motha wngwi je.